2021 সালে কি বলেছিল? বলেছিল, আমরা যদি এই রাজ্যে এডিসিতে যদি সরকার গঠন করতে পারে, তাহলে এডিসি এলাকার জাতি এবং জনজাতিদের যে তাদের উন্নয়ন, আমরা সার্বিক উন্নয়ন আমরা করব। Mane kok wanjwi bai Kokborok bai hinkhe tamo? Tiprasarokni kwpalni birmano ang kakrwnai hinwi sakha. 2021 o sasa Tipra Motharok. Tamo sa Greater Tipraland hinwi sao. Yang oboni swkang kaisa kok sana tei kisisa ang oboni swkang sana ang 2018 ni khobor. Abo khe 2021 ni khobor. Tei bwskango kisa sana thangmano. O 2018 o hinkhe kono ancholik dol Tripura rajyo khlaimiya CPM nokni jontrona. CPM bai Congress nogo kai bulaio. CPM bai Congress nailaimiya. I Anandapur bidino borok buthalaijak. Surjo Debbarma iro Anandapur CPM bai Congress ni somoyo butharjak. Butharwi wa saka khachiwi tongjak. Saboni sorkar ni amolo? CPM bai Congress ni sorkar ni amolo. এই সিপিএম এবং কংগ্রেসের শাসনের সময় এই আনন্দপুর থেকে একজন হত্যা হয়েছিল, রাজনৈতিক হত্যা হয়েছিল সূর্য দেববর্মা। Mane CPM bai Congress aswk khe sotru, aswk khe sotru, nailaimiya, ebong ancholik dol khainai kono kok saimiya, kono gonotontro, keboni gonotontro odhikar kwrwi kok sanani bagwi. Abo 2018 o BJP ba IPFT CPM no kiriyawi, CPM bai latha twi kudi lainai. Bura, buri, takhuk, bukhuk, buri bwsa, chwla bwsa, jesuk je CPM no 2018 o mechenkha. Tamni bagwi CPM no mechenna nangkha? CPM ni amolo hwnkha khe chanda ma rwo. CPM ni amolo khe misilo meeting thangya hwnkha khe dabi manya. CPM ni amolo hwnkha khe andolon sara meeting misil thangya sa dabi manya. Ar CPM ni amolo wansa Tipra danga pharango. CPM ni amolo Tiprasarokno ugroponthi sramkha. Tai CPM ni amolo no ugroponthi hinwi Tiprasarok kogwi butharkha. 5 bosor sudu tam khlaikha. BJP hazar hazar koti taka central government, ba BJP sorkar central government যে টাকা রাজ্য সরকারের মারফত যে এডিসি তে প্রদান করেছিল হাজার হাজার কোটি টাকা, এই টাকার যখন আমরা হিসাব চাই, তখন টাকার হিসাব তিপ্রা মথা সরকার দিতে পারেনি। আমরা ওদেরকে জিজ্ঞেস করি, আমরা এডিসির উন্নয়নের জন্য হাজার হাজার কোটি টাকা দিয়েছিল আপনাদেরকে, তিপ্রা মথাকে, ওই টাকার হিসাব কোথায়? কেন জনগণ পাচ্ছে না? Tamgwi Tiprasani kwpalni birman tak phano kakya hinwi chwngwi swngjak hwnkhe tamo sa saidi man thansa. Tei kono saya, khali dophani bagwi, jatini bagwi, khali thansa bo, khali thansa bo. Rang biyang thangko hinwi swngkha khe thansa hinwi sao. Tamoni rasta hamya wngwi tongkha, rasta khlaidi ba nwng siya DC sorkar hinwi belai khe thansa hinwi sao. Tabuk tam khlai, Rajya sorkarni rang bai tabuk khe Tipra Mothani rignai paio. Rignai rok painai, bibhinno bat ball rok painai tabuk khe nirbachonni swkang tak teibo haino hai borokno thokainani bagwi haino hai rignai rok baksa tongphaikha. Abo norokni manthai. Rignai rwkhe rignai nadi, je kono sujug subida rwkhe nadi, abo nokni odhikar, vote rwnani phuru kintu chinta khlaidi takhuk tai bukhuk song. Tamoni bagwi chinta khlai sai man. BJP kebni nogo kai chanda sanya. BJP sanya oino nok rwo. BJP sanya oino mairok mangra chao, mairok mangra chai tongwi sari noro tao. Mairok mangra manna bole. Sasthyo bima card. 5 lokho ni sasthyo bima card. Je toilet kwrwi toilet bo rwjago. CPM bo hinya, Congress bo hinya, Tipra Motha bo hinya, IPFT bo hinya, INPT bo hinya. Nogo achugwi si. Sanai nangya, misil o thana nangya, meeting nangya. Masa musu toilet maya tong kwtal phano, sai mano kagoj potro disturb tongnai. Masa musu nok phaiya kwtal phano, bwsakni roto phainai. BJP sorkar bai onek poribar borokno 2% borokni nogo twi tongmani tabuk 68% borokni nogo twini pipeline nukha. Tei baki borokni nogo twi thangya kho, tei agami dino bo rwnai. 7 bosor bai matro. Matro bwswk wngkha 7, 8 bosor BJP sorkarni amolo nok phaikha hwnkhe bo protek bosoro 100, 150 nok phaio. Toilet hingke je manya masa bo jotono toilet manna chesta khlaio. Mairung mangna joto tao. Jono sabha khlai rignai bago. Jono sabha khlai Sintex bago. Jono sabha khlai kombolo bago BJP ni amolo. Ar CPM ni amolo khe tamo meeting o thang de, yak bukcha phai de, meeting o thang de, nogo mairung kwrwi ong de, yago sui chana bujono somoi kwrwi, samung tangwi chana bujono CPM ni amolo somoi kwrwi. 2000 salo dangai Tripura rajyo o. Abo hai khe dirghodin CPM ni sasoni somoyo chini Mohanbhog Bazar ADC tongmani. Abono bo CPM sorkar o general khlai rwi rwkha. I Mohanbhog Bazar chini ADC tongmani. Abo hai khe sara Tripura rajyo CPM ni je ottachar, CPM amolo nok maiya. Boro sao goriber sorkar. Gorib no bahai khe gorib tongman. Bikra no bikra tongkha khe se CPM ni misingo, meeting o line kolok tongo. Bikra tongmaiya hingkha khe CPM ni misingo thanai kwrwi, meeting o thanai kwrwi. Ar CPM ni neta rok chanda sano jodi rwya hingkha khe bejal tongo. Election ni paikha khe nogo kai phano bujakna tong. Bazar bhitor mang phaila jara birodhi khlainai rok. O somoyo, o somoyo kintu o IPFT, o ta Tipra Motha, tabuk je jatini kok sanai, dophani kok sanai, je hani kok sanai, o Tipra Motha kintu o 2018 salo kwrwi. Aphuru boro kenta sumui si thwi tongo. Boro aphuru sal bo siya, hor bo siya, boro kenta sumui ne miya ri khaklo bo si boro thwi tongo 2018 o. A 2018 sabo CPM no mechen kha, 2018 CPM no mechen nai rok wngkha BJP bai IPFT। 2018 সালে আমরা যখন সিপিএম কে বিতাড়িত করেছিল এই রাজ্যের মধ্যে, তখন আজকে যারা জাতির কথা বলতো, দফার কথা বলতো, রাজার কথা বলতো, মাটির কথা বলতো, এদেশের উন্নয়নের খবর যারা বলতো, তৎকালীন সময় সেই তিপ্রা মথা 2018 সালে ছিল না। Tini BJP phaikha hinwi se jatini kok samano. CPM ni amolo rajani kok ma saya, rajani kok sakha khe jelo si, jelo thana o si ma thango. CPM ni somoyo chwng tamo khna, chini raja chwngno mungsa phano rwya, chini raja chwngno kisu kwlangmani kwrwi, chini raja chwngno ses khlaikha, chini raja chwngno sujung khlai chakha, chini raja chwngno hai khlaikha, o hai khlaikha, hai chini sao. Kubui di kubui ya no uansugwi naidi. Erpore BJP jokhon phaikha hwnkhe no, rajani mung bai chini birkhung khlai rwkha, rajani mukti tisakha, je suk je chini sanskriti no change khlainai, Rajyopal bo chini Governor Jishnu Datta Debbarma, Debbarma bosongni masano Rajyopal rwkha. Tabuk Jamatia bosongni no chini Bidhan Sabha ni upadhyakho rwjak tongo. Ei BJP sarkar phaimani pore Tiprasa rokni kok sanani gonotontro odhikar phirogwi mankha, kok kotor kotor sa mankha. Kintu BJP phaiya hwnkha khe kok kotor kotor sa manglak khamon. BJP phaiya hwnkha khe rajani kok samaya, dophani kok samaya, BJP phaiya khe hani kok samaya, BJP jodi phaiya hwnkha khe tini tamo khamon o Tipra Motha bo tini i ha saka achai glak khamon. O Tipra Motha thik o 2021 o tatal kok sawi ni Tiprasani kwpalni birman kagrwnai hinoi. Tiprasani kwpalni birman kagrwnai hinwi sawi nai vote namani pore 5 bosor wngkha, tabo ADC o kuno development khlaiya. Bini busu kwthwi, bini busu kwthwi no se kwthwi ni bumung o se beneficiary khlainai dabi nao. 96 lokho taka abo bo. Pukiri tanoi nao. Borok kwthwi ni bumung o se, borok kwthwi ni bumung o se borok le dabi nao. Tipra Motha ni neta rok. Buino khe sao thansa, buino khe sao dophani bagwi, buino khe sao hani bagwi, buino khe tamsa, buino khe jatini bagwi kok sao, kintu borok khe joto borokno lut khlaio. Abo khe Tipra Mothani choritro, takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi borokno jebabo thogwi tongo Tipra Motha neta rok. CPM se khub kharap, aboni bagwi bwskango nirbachono Tipra Motha tei CPM no kaisa bo vote ta rwdi, no Bharatiya Janata Party no vote rwnai. kwbang vote bai pairwnani bagwi ang tini o sabani madhyam nokno sao takhuk tei bukhuk song. Abai pondit Tipra Motha o kwbangma neta tongo, abai gojo murkho kwbangma tongo. Obo hai neta jebhabe dophano thogwi tongo, jebhabe jatino thogwi tongo, obo hai neta hai hasaka tongkha hwnkhe chini jati teibo 50 bosor tisongnai. Obo hai tatal kogo norok kebo ta kwlaidi takhuk tei bukhuk song. Onek borok Anandpurni borok sabo, chwngno Tipra Motha si vote rwnai, norok tamni Tipra Motha vote rwnai? Jesuk je sujug subida norokno BJP rwi tongo, nok theke, twi theke, gas theke norokno BJP rwi tongo. Mairang mangana norok BJP chawi tongo, vote khe bwlwi Tipra Motha rwnai hai norok? Vote khe bwlwi norok Tipra Motha rwnai hai da? Jesuk je sujug subida, jesuk je rubber ni dam barimani hoite, hajira barimani hoite, 125 din samungni hoite, jesuk je sujug subida khe BJP rwo, ar vote khe bwlwi Tipra Motha no rwnai phun. Tipra Motha no vote rwkha hwnkhe agami 50 bosor chini ADC sorkar pichon kwlai jai. Tipra Motha jodi vote manoi, tei waisa khomota phai jai, chini rasta ghat tei kono dino kaham wnglak, chini school tei kono dino kaham wnglak. Wansa Tripura dangla nangnai, wansa Tripura bulai thwilai jai, wansa Tripura koklai thwilai takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi shanti khe tongnani bagwi, kwchang kwchang khe tongnani bagwi chwng BJP no vote ma rwnai. Ei BJP sorkar no ADC o ma tongnai takhuk tei bukhuk song. Ei BJP sara chini kono bikolpo kwrwi. Chini BJP sara kono bikolpo kwrwi, wansugwi naidi. Bwrwi rok kono dino beman kariya. Bwrwi rok kono dino beman kariya. Bwrwi rok je sujug subida rwnai, je sorkar ni abol kaham khe ma tongnai, o sorkar no vote rwnai abo ani biswas takhuk tei bukhuk song. Ei sobani madhyome ang nono abono abedan khlainai, norok onek borok lerjak bai khe aboni bagwi ani kisisa boktita kokno ang bara ma khlai sinai. Nong thani kaisa ni kok sana thango, chini BJP tongkha hwnkhe chini ADC elaka adoknai, chini BJP ni logi norok ma tongnai takhuk tei bukhuk song. Ei BJP phaiya khe agami din onek sujug subida norok mannai. Aswk kok sawi ani kokno irwng pairwkha. Bande Mataram, Bharat Mata ki jai, BJP jindabad, jotono hambai.